Dadu, Bormát zaito mone hoór né? Há, zaito mone hoór. Toi dada, tuáñre ki ki diya foribó? Tumuc diya foribó. Goru moiddé bad de. Dada, tuáñttu Bormár mazé zaito mone hoór né? Zaiba goi né Bormát? Há, zaito mone hoór. Tuñí Bormár mazé ki dile zaiba de dada? Tuáñttu ki ki lagibó de? Añár beggún mane, añár zobin de, beggún mane, añár rait dile zaiyum de. Rait dile zaiba de? Toi tuáñre ki ki diya foribó ar? Beggún goru moic diya foribó. Ó to goru moic? Ó dada, goru moicolla einla goré niki maincé? Goru moic bad de. Naki no? Zaga zedún asé, kuli diya foribó añí. Ó bazi dada, edún zaga keéngorí dibo? Tuáñr to hodún zaga accíl, ín di dibo niki? Goru moic añáttu accíl. Ó dada, goru moic tuáñttu tóile beci accíl niki? Hodún accíl? Ói, bana nai de tui, sóol hotá no hoités na. Ó, sóol hotá kiyólla no hoitám? Sóol beci no né dada. Goru moicor hotá, goru moic dhoóñr dólla, sóol cóñço dólla niki? Sóolor gúne hoói de hotá. Allar kosom, gona nai diya. Gona no accíl de né dada? Edún accíl goru moic, há? Ar ki hoó de na? Dada, tóile tuáñre híin dile zaiba de niki? Naki ar oinno kessú no laibo? Cúdu híin dile ói zaibo. Goru sóol, goru, moic, sóol, zaga, gór, bíça, híin dile zaiba de niki dada? Ar kessú no laibo? Ruáingga kard laibo. Accá, tóile dadattú tóile Ruáingga kard laibo. Hítarattú kard ín no der dada, tui ekkán óibo. Ziyán der yían loi zaiba de dada. Éille óile tuáñre haththól fata dile haththól fata loibba né, yían loi zaiba né? Dada, hotá thík gorí hoiyí. Tuáñr hotá loi hoiddúa, ziyán de yían loi zaiba goi hoór, haththól fata am fata dileyó zaiba goi niki? Yían fusár goijjí de, buijjó né dada?